So these guys, akakauti alibe response, alibe yankho pankhani imene ndikukamba. Amathamangira kunena kuti Kamangila amulanda page ija taitenga kachanja. No one can take this page. I've challenged many times. And anyone amene angasokoneze page ndikuziwa amene ngampange approach and amene will be answerable for that. I know exactly. And amene angakwanise kugwesa page iyi ndikuwaziwa. So I can go direct to those people. So that's why they can't touch this page. If you want how many angagwese page in waziwa. So every post that I've made today and any other day, it's Kamangila doing it. But I just aminanga nini kunina kuti amulanda page janjan. Amanina says how do be answer. How do you build ano? They're trying to build reaction. It could have reaction and attention. They want to move the attention away from the conversation that I'm raising about the lawyers that are Freemason, about the lawyers that are gay, but they don't want to come out to express that they're gay. I think that everyone that is gay should come out that they're gay, because they are gay and there's nothing wrong with being gay. For me, I think that there's nothing wrong with being gay. So everyone that is gay should come out and be gay freely, be gay happily. Why should you hide what you love and what you like? If you are in a biracial, you like men and you like women as well, or you like women and you like men as well, come out, because that will help. Because I think you put a burden on a small number of people, and many people know that they are gay, and you know mabisala. It's not healthy. It's not good. Yeah, so yeah, access to information. Access to information. Are you serious? You're gay? I've never been gay. I can't be gay. But I've nothing. I have no problem with people being gay when you speak as a human rights advocate. But as a Catholic, sobano, ngati Katolika, zimezo nzolesedwa kumpingo wa Katolika. And then ngati mufuna undipanga persecute for being Catholic, go ahead. If a Katolika, we don't sitipanga zimenezo. Tima nena kuti zimenezo nzosaloledwa mu mpingo. Komano kuti adalise anthu aja ndipo kuti alandire mu mpingo. Kena kuti aphunzitse za Chikristu kuti asinthe. Kuti nawonso azipanga za a man and a woman. Marriage in the Catholic Church is man and woman. A man and a woman. That's what I believe in. That's what we believe as Catholics. As a human rights advocate, the church deserves menezo. Koma if ngati ma human rights advocate, we believe kunena kuti alesa kwina ukhala ndufu osankha zimene mtima wake kufuna. Kaya kufuna kukonda munthu wamamuna nzake, wamamuna wankazi nzake, wankazi nzake. When it comes to human rights approach, human rights law, which is something that is in our constitution, you can be gay, you can be a lesbian, LGBTI is acceptable in Malawi. Mango kuyanga nani mukamapanga jurisprudence yanu. Access to information. For real. The law provides for access to information. So KBA's general dealers. People need to come out. So ndimangofuna kungonena kuti zonena kuti page yalandidwa page yaketi. Page ndi imene iyi ayina safuna pamene kuti zambanda Kamangila uja wapanga wasuta chamba munthu wasuta chamba mwanenga chonchi bwina kapena amene nayi ndivi ndevu muja mmatha kunamizira kuti amene chamasuta chamba muonapo mwagwa nayo madola. But yeah, on a serious note, lero nkhani yaikulu imene takambe 7 p.m. ndi issue yokhuza reserve bank, nkhani ya reserve bank ija ya finance bank and Reserve Bank. I want to give you an update, and it's very important. And at 7 p.m. I'll call Malawians to action. I'll give you period, the minute to find bank action as quick as possible. Sadigile kali kuti ndama zitu sidwe ku account number 1. Muzi waso kali minali limbeta, Frank limbeta. Ndama zitu sa quick. Ndi mozi ndi Reserve Bank. Ndeti bank zone out. Sana chitike ti bank protest. We'll do a national demonstration. That's specific on finance bank. On the judgment of finance bank.
So yeah, be there. Mwina malanji ngati nitapeze mpata. I'll just address issue ya mob justice. Ndifuna ndikoyikamba bwino I think kana mob justice anthu amangoyikamba modumpha komanso not amayikamba mwa incomplete. Pena afuna adani mob justice, pena afuna agreezane ndi mob justice. It doesn't work like that. People need to be principled. You need to stand on a principle. And people, a country without people with principles, it's as good as lost, Lastly, this morning, I want to say the MCP Uganga Zinzopusa Kwambili, Ajina Chimwendo Banda. Who are my friends actually? I can speak to them directly if I wanted to. Chimwendo Banda, Dr. Jessica Bwira. He's a proper Dr. Jesse. We need to respect that. She's a Dr. Jessica Bwira. Dr. Jessica Bwira. Very intelligent young woman. Not young. Very intelligent woman. Koma ndale ndi ish. Amangopala. Ndale is ish. Koma zina is English language. She's very intelligent. Uyu ndani kunkuyu anthu amamupopa kwambiri. Ndeni madibodi kodi anthu mapopa. Mkuyu uja mati nzeru. Nzeru zangu kunkuyu. Tandioneseni. Zimene chimodzimodzi mmene anthu amamupopera Ben Phiri. Olanka ampopera Ben Phiri. Kuti panali period inake pano anthu anasiya. Koma period inake EPM uja akuti kuti kuti kamfana inake kama gwizana ndi EPM ndikadolo kwambiri ndikanzeru ine amene Ben Phiri. Uzamwona Ben Phiri usacheza naye. Ndimapopa zibwafu bwanji. George Kazimpatike ndikaguluka konse ndizopepera kunena kuti today muzipanga press briefing kumati uzazakamuzo kumakhala ngati kuti ndi issue yakuti national interest serious achina chimwendo. In your wisdom lero basi zikhala busy kumapanga press briefing over celebration ya Kamuzu. Azibamba akulu ngati kodi inu dziko la Malawi kodi in your wisdom that as an instant mwabaibandalama achina chimwendo inuyo mwabaibandalama chimwendo banda. I'm speaking to you. Mwabaibandalama mwaika matuma mwa ndemu ziti uza Malawi kuti tisangalale basi chikamuzu kamuzu banda anali wachipani chatu. So what? Anali president wayamba wa MCP. You're very empty, Chimwendo Banda. Because in the problems that Malawi is facing today, mavuta amene akumana nda Malawi, you cannot be your priority kumaitanisa msonkhano watu wankhani ngati secretary general MCP kumakamba za Kamuzu. Hey, Kamuzu this, Kamuzu anali ndiye nonga vice president wa Ujeni. Ndiye Kamuzu anazuza andu, Kamuzu killed people during the regime ya Kamuzu. My grandfather, Madison Silombera, sindu kamba za kutali, Madison Silombera was murdered by Kamuzu under the order ya Kamuzu. Munapanga koti yanu yose zwika bwino kumpasa death penalty Madison Silombera. Mukanenga nduna MCP dina anthu opusa kwambiri mukamakhala pano kumakamba za Kamuzu ine Kamuzu ndibe na ntchito. Musamanduze za Kamuzu kunena kuti Kamuzu this Kamuzu za uchitsiru. We are stupid people that we today tizimpembeza Kamuzu kumapanga even siku ya holiday Kamuzu when we have atrocities. Vera Chirwa, we people that are alive right now, can you talk to Vera Chirwa whether we should be celebrating Kamuzu Day? Her husband was murdered. A minister, a brilliant person, brilliant. The cabinet crisis tells us the three ministers, Gadama, Dandan, what are you talking about? Lero basi mwatibera drama, mwatibera billions, inu ajina Chimwendo, Kunkuyu, Jessica Bwira, ajina Mumba, Vitumbiko Mumba, ajina Chakwera. You are stupid. Ndipo inu Malawi nonsa amene mukumatenga kagulukanu muzipita ku headquarters ya MCP kuti mukapange msonkhano wosangalira Kamuzu Day. You are very stupid. You are the reason why dziko la Malawi sili kupita kuna luli kose. Mukwasatira anthu amene akubera ni ndalama. They have stolen billions. Mukuyenda wapansi opanda fuel kulibe forex kuziko kumenero mulibe chakudya inuyo. Those are the reasons. The people amene munaona kusogoka andandandana kumapanga press briefing ya Kamuzu Day this imene kale issue basi ziko linjenje mene kuti Chakwera sana itanidwe ku function ya chani. Ndino anthu opusa kwambiri. Azibamba akulu koma opanda nzeru. Iweyo Chimwendo Banda, iweyo Kunkuyu, iwe Jessica Bwira, azimayi opanda nzeru, mwango kula kuma kupanda nzeru. You can't be bringing the country
basi shaking the country over celebration ya Kamuzu. Today, in 2026, you have stolen. Okay. The economy of the country is where it is because of you people. Why don't you have a press briefing to explain why the country is 20-something trillion million or 20-something trillion kwacha in debt? Why don't you do a press briefing? No, in Malawi, we play too much. And we allow mediocrity. We allow mediocrity. And that pisses me off. Chimwendo Banda cannot be doing a press briefing today when these guys have left this country in negatives. This country trying debt here 4 billion, but not in the debt here 24 trillion. They can't explain what have they invested in? That's what kind of this is bullshit. MCP leadership, you say you're very stupid. Stupid people. What do you mean when you say in the Congress? You are very stupid. Even the people that talk about the leadership, vote on the system. That political party doesn't care about Malawians. That political party, benefit. The family benefit from MCP. MCP still benefits from Guba Kamuzu mpaka na panopa. Reserve Bank of Malawi still pays MCP. Mazo as many as you. Zoni na kunena kuti MCP matenga imalandira ndalama kutoka ku Reserve Bank. Mazo as many. I hate stupidity. I hate mediocrity. So lero achimwendo, lero akabwira, lero akunkuyu, lero akampaka George Jefferson. Lero kandandani wanjibana kamabwera lero ndikumapanga press briefing Malawi shaking ngati kuti pali zimzana zeru zimene akubwera uzanena kumakamba za Kamuzu atabama billions. These people have stolen trillions, and then you want to bring you guys ndina anthu opanda chisoni ndipo ndina anthu opanda manyazi. Mufuna muendese azibambo ndi azimayi mupange zimwe mumapanga muli mboma zija basi muendese parade mukuti muendese anthu basi mwabwerese anthu mwayendese anthu osauka anthu ena kuti alibe kena kali konse. People that are poor. Mufuna ndina opanda chisoni. You are very stupid and you are evil. Basi kina muzipita ku church muzina skomu chancha achimwendo imwe skomu waimba nyimbo za Mulungu ngati anthu okuba kungokula mimba basi. You are very stupid. Chimwendo ndazinza ko osa MCP amemba panga press briefing, and whoever gave that idea is stupid, is inconsiderate, is inconsistent, is ndi muntu amene sakonda Malawi ndipo sakonda dziko la Malawi. You want today basi muzipanga politicking. All you're doing is politics. In 2026 you can't even stand. DPP akuba drama zambiri mbili, they're stealing billions. You can't stand on that. You can't stand on Amelie's Hotel. You can't make a press briefing on Amelie's Hotel. Chimwendo, do you have anything? And how many do Maliseja no so and you live Maliseja and you have no balls. All of you, MC people, you have no balls. You stupid people. You have no balls. Ine ndukuza no dinyo mulibe. Mungu enda mulibe malipiata. How with Amelie's Hotel's theft, with ndalama zambiri mbili zimene zikubedwa mudziko limene lolo ndi DPP, you can't do a press briefing, talk about these issues and hold the government accountable. Mukufuna ndithu muipange hold government accountable on celebration ya Kamuzu. Who are you? Anthu ine tinakutengani kutiko? Where did we get these people? No, can you tell me? With this, they create case ya Amelie's Hotel. Mena anthu ajabeda ndalama. Mena akupangira ndipo mena alili blatant, blatant impunity. How they are not even they are not remorseful about it, and they are trying to. Mena akupangira behave Frank Mbeda muja mena akubera drama, ma settlement amena kuchitika mukuziwa ma settlement amena kuchitika. Mena akupangira gandangata kuba alisango batu. Mena akupangira minister of finance amwana mveka. Mena akutapira mena sango yanga kuti nditape apa. You can't do a press briefing, you mean, but you want to talk a press briefing over Kamuzu Banda? Kuti siguli sana mwitane chakwera. Are you mutu mrango chimutu cha chikulu aino achimwendo mutu wa ukulu kungozaza mamina kungozaza utuchi. You are stupid Chimwendo Banda. Dr. Jessica Buya, you are stupid. Kunkuyu, you are stupid. You are criminals.
All of you. Hani meni magamba unena kuti page ndiyanga palibe amene waba page anthu ena ake akunena kuti page aitenga chifukwa kamba za ma Freemason kuti maloya ni ma Freemasons chifukwa choti ndikukamba za kuti anthu akakhala gay, if you are gay, if you are lesbian, come out. So kuti muzipanga matama kapena kuti muzinyadisa anthu kapena chanchani. That's your business. Do it in your compound. Anthu amene ali mu relationship ya man and woman, they don't come out and say if timateri chan and all that. But anyway, there'll come a time in Malawi where people can kiss publicly. I'm telling you this. How is that one? I mean, I'm same sex as Akisana openly. They'll be doing that and all that and all that. Kuma panoba even people of the same heterosexual relationships and hamabanja amamuna ningazi, my relationship amamuna ningazi and to samakisana publicly, normally. Yeah, so, but my point is, those that have got a different kind of attraction, minority rights, or let's say people that have same-sex marriages or same-sex relationships, I have no problem as a human rights advocate. As a Catholic, zinezo nzao satana, zinezo nzoletsedwa, nzokanika, ndipo timaletsa ife akatolika, ndipo zimenezo konko. Tikumutha kubwera iniyo amene muli nation koma tikubwera tikulandirana ncholinga choti tikutembenuzeni mtima. Ndi zimene anatiuza papa wathu ndipo mpingo wathu. Papa anangoyankhula za malamulo a mpingo wathu akatolika. We welcome people with same-sex marriages and same-sex marriages, and then the idea is kuti tapange convert asinthe. Ndi mphunziso cha mpingo wathu. Ineyo ngati mufuna kundipanga tinganulira kundilanga chifukwa cha chimenechi ndilangeni ndithu ndilibe nazo ntchito. Ngati mufuna kundisekera ma opportunities ndisekereni ma opportunities, koma mpingo wanga ndi zimene manthu so ine singakhale gay ndipo sine gay, ndipo kubanja kwanga palibe amene ali gay ndipo singakondwe kuti munthu akhale gay. Koma atakhala kuti zachipeze kuti kubanja kwanga akhale gay, ndisakudibisire nakuluakulu munthu uja ndimuphunzira ndipo ndiyamba kumukonda. I'll show them love because that's what God teaches me. And zinthu zimaphweka kwambiri zikamakamba zawo koma zikakuchitikira mnyumba mwako, zikakuonekera mnyumba mwako, ndi pamene munthu umazamba apapotere apapotani. Yeah, so basically, but as a human rights advocate, amwene alawa anthu azipanga zimene akufuna. Koma ino mukamapanga zimene mukufunazo tulukani. Access to information, we need to know kuti iniyo ndachonchi kaya mumapanga zambali zonse reverse gear komanso front mati ndeno Johnson reverse gear komanso iyi ya ujeni ya missionary ngani uli chande ndeti ngani uli chande. Yeah, if you like both men and women and you're a man, if you like both men and women and you're a woman, that's fine for me as a human rights advocate. Just come out because access to information, the right to access information. Yeah, mangufuna nina kuti nkhani yachani. Nkhani ina ndionena kuti ndi ntchito yambiri yokhuza judiciary. Chifukwa panopa tikuyenera kuti achina chikopa aje alafu muchikopa madisedi swayo akapanda ndene naonse amene matchu aja akeni manda ujeni ndani onse aja akuyenera kuti ayambe kuyankha milandu mmakhoti. Koma panopa nkhani ya Baba Stephen Malonda Kamsiamo, it's a priority. It's involving to a live case. It's related to case yomuikuchitika as we speak. So that's a priority. So for now I'm focusing on that. But don't worry. Ntchito ikugwirika ndipo ntchito tigwira. Ntchito tigwira. Mufune msafune Malawi asintha ndipo akusintha koma asintha kwambiri. All right. Take care now. Have a great day, productive day. But of course 12 o'clock would depend. I think 12 o'clock was the banga live here. Live ya mob justice design bezere and how. For zoma to besa to zama live. It's very exhausting because you are engaging in topics that you need to be alive to discuss. So let's meet at 12 for Angela's and then 7 p.m. today to discuss finance bank versus finance bank versus
Reserve Bank of Malawi and the Attorney General. Ndike zija yo material nija. So anthu ena mukuona ngati nkhani meja nati hayi nditu akudusisa nditu ma conversations underground.